Haino hai khungsa malkhung bai thutai kwlangjagwi sago dukhu mankha khoroksa borok. Mung Nipesh Deb. Puila sago dukhu mannaino twlangjakha RGM sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Unakoti hangkhor sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha khungsa malkhung speed khlai phaiwi Nipesh Debno thutai rwphaimani koktwma. Abo bai Nipesh Debni sago belai kheno dukhu manmani koktwma kasai phaikha. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no amchaini lukurok sago dukhu mannaino twlangkha RGM sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Unakoti hangkhor sakham nogo. কি হইছে তোমার হাজবেন্ডের? ওই তো অ্যাক্সিডেন্ট হইছে। কোনানে হইছে? ওই তো 1.5 ঘন্টা তো হইলো চিলাকুটির সামনে। কেমনে হইছে? কেমনে হইছে সেটা সত্যি জানি না। আমরা ঘুমে আছলাম, তো ভাই একজন দেখে হচ্ছে তারা অ্যাক্সিডেন্ট হইছে। তো ওই আমরা দৌড়িয়া প্রথমে গেছি আরজিএম। আরজিএমে কোনো কিছু হইছে না দেখে এখানে নিয়ে গেছি। তার কোন কোন জায়গায় লাগছে? ওই আটুর জায়গা, পাওয়া যায়। নাম কি তার? নিপেশ দে। হ্যাঁ? নিপেশ দে। কি করে এমনি? এমনি জুগালি। তখন যে কিতা মানে টাকা পয়সা আছে নি? না, টাকা পয়সা কিছু নাই। কিতা চাইবা এখন? এখন চাই মোর সুবিধার লাগি মানুষ। প্রশাসন যাতে সাহায্য করে না। তোমার নামটা কি? পূর্ণিমা চৌধুরী। পূর্ণিমা চৌধুরী। পূর্ণিমা চৌধুরী। Paithak koktwma sijakmani joratwi sago dukhu mannaino tabuk hangkhor sakham nogo saknaijagwi tongmani koktwma. Phiyaba koktwmani bisingtwi sawi mankha Nipesh Debni nukhungo chukya wngmani bai chubachu sankha bihik. Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang.